Horas madihita sa luhutna. Di hamuak ka manami duhot inanami, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorso tatangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatan na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Jamita di Minggu pa-15 hodung Trinitatis 12 September 2020 sada ima na dienet sian Evangelium Markus bidualu ayat 30 sada rodi ayat 30 dohot topik minggu marhabisuhon di bagasan Yesus, berhikmat dalam Yesus. Hujaha madihita songonoma hata nitu hatta. Jadi dipukama mangajari nasida. Ia anak ni jolmai ikko godang dosi taunonna. Ikon bolokonon ni akasitua dohot malim. Dohot siboto surat doibana. Laos pusaun na do, dungi mula mangulu do di ari patuluhon. Patardo di pabuah hatai. Alai diarahon si Petrus may ibana di solsoli ma ibana. Alai humusur ma anggo ibana di panuknoti makasisian nai di picang ma si Petrus ninda ma. Lau maneho bolis siya labukon. Aidang na di parroha hoko na di debata, akan na di jolma do. Laus di juma na toropi rap dohot sisiana, didok matunasida. Nasa nagiut mangihut tonau, di suada homadirina, dituhuk masilang natu ibana, di hutom maau. Ay nanaing paluahon hosana, mangago hosado, alay na aguan hosa ala niyaw, dohot ala ni barita na ulii ido palua hosa. Ayaha matonggunana di jolma nang liat portibiod di omo ang gumago do hosana. Ayaha do natarlihot jolma bahit tubus ni hosana. Asa molo adong na maila ala niyaw manang ala ni hatakipe maradupo bangso pangalakup jala pardusaon. Laos maila do anak ni jolmay sugut makatidak ko ni. Dinaroy bana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan aka nabadiai. Ima hata nitu hata. Dihamuak kadongan saha porsiaon, jadi dipukama mangajari nasida. Suku-sukuta ado na diajarhon ni Jesus tuaka, sisiani dohot tuaka natoropi. Ado na dimaksud inti pengajaran ni Yesus. Molo tapamana turpuk jamita on, pinomat adong madua inti pengajaran ni Yesus i. Lau suhu doi pengajarion nang tuhita di bagasa tikion. Dia may na parjulu ima pabua na marsitauno do Yesus. Itulah pengajaran pertama. Patardoi di hatahut tuak kasisiani. Lapatan na dang ragu-ragu Yesus madohi. Dang na terpaksa. Yesus terus terang mengatakannya. Ia anak ni jolmai ikong godang dosi taunon na. Iko bolok konon ni akasi tua doho malim doho si boto surat do ibana. Laos pusaon na do. Ima didok di ayat 70 sadai nak keningan. Totu suku-suku dihita. Ari kok nii boton ni sisiani. Boton ni akan natoropi. Hamak kadongan macari kok doi dia kasisiani pinomat asa diboto nasi dan naik kom marsitawono do HP anak di jolmai. Ay naso diboto nasi da doi ya bui sajo do dang apala diboto nasi da hiat do pe. Tanga dokter konsep di pemikiran nasi dan naik kom marsitawono Yesus. Tang mungkin buasa na perjulu ala Tuhan do ibana. Dan mungkin marsitawono Tuhan.
Ai hitape boido berpikiran songoni ibaga sarrohata mandok rupani masa Tuhan menderita. Jalan apa dua kon pamikirion nasida taringotu naso mungkin marsitaonon anak ni jolmai ima ala dilatar belakangi konsep pemikiran ni halak Yahudi nama dok yang go mesiasi ima sahalak nagagah perkasa namarhamonangan berjaya jalan nabui menaluhon hagugoon ni musuh, bukan seorang pribadi yang lemah dan menderita. Alani patut do surau ni rohata tindakan ni si Petrus tu Yesusi bui sajodi borhatsian konsep pemikiran na digijangi. Alai manang na dia pe maksud ni si Petrus mabahe songoni tu Yesus menarik tu samping. Taida dosiani naso di halomohor rohani si Petrus Yesus marsitaonon. Jalan naso lomo rohani si Petrus mabige hata sitaononi. Dagudang dohala Kristen na berpikiran songon pikiran ni si Petruson. Diripu molonunga dihutot Tuhani dangadong besitaonon. Dangadong be masalah. Diripu molonunga dijaha bibeli jala martangyangi ibana. Gabi dangadong besahit. Dang adupan na behamatean. Mulus na masudi pardalanan na. Dangadong behambatan. Sukses nama terus dangadong bekegagalan. Hama kadongan molotajaha di buku Evangelium Markuson pola tulu hali di Papua na marsitaonon ibana. Buidu ita ida na perjulu trupuk tahun na padua hod di bidusia ayat 30 tu 32 kemudian bidu 10 ayat 32 tu 34. Jalada kola si Markus na pabuahoni doho do si Lukas nang si Mateus. Lapatan na hal marsitaononi dak pitor say sudi bui mangatusi terlebih na pitor siap mangado pisa. Alani ikot takas doi ajar honon ni Yesus jala marulak noni pabuona asa unang tarsonggot molo nunga masa jala molo nunga songgopi tunasida. Asa unang gabi somar hapor siaon duk songgop si taunoni. Hamak kadongan sa hapor siaon dipicang Yesus do si Petrus dinati narik nai ibana tu samping jala ditegor. Ninna ma lau maneho bulisya labukon aidang na di parroha hoko na di debata akan na di jolma do. Enyahlah iblis, sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah, melainkan apa yang dipikirkan manusia. Tentu tak pribadi ni si Petrusi nanido nasi bulis. Alai pikiran naido nasi bulison. Sikap ni si Petrusi ima sikap manang pikiran na soma parrohahon na di debata. Molo didok na di debata, dia duhuruhan na di debata. Mana yang dipikirkan Allah? Hobar tutur puko. Nah di debata ima ikom marsitaonon anak nijolmai. Anak manusia harus banyak menanggung penderitaan. Dohot pangatusion na asing, sitaonon na nidok ni Yesus dison, ima bagian rencana manang sakap ni debata doi. Jadi molo marsitaonon Yesus sakap ni debata doi. Jala ikut tulus do sakap ni debata. Alani molo adong jolma na mga bati sakap ni debata. Sibulis do iguaron. Jala akahala na soma parrohahon na di debata. Na soma parrohahon si taunoni na ikom masa. Rajumod do isyan sibulis. Hamak kadongan. Si taunon ni Jesusi dada takdir manang soronyari na sutar pasidingi. Dada ala nakiadan terpaksa. Didok Yesus do ay nasutar bainau di roham mangido siya damang asa dipadiri au saunari lubis yan 12 loksa suru-suruan. Ima didok tu akasisiani ditiki ditakup Yesus di Getsemane. Lapatatna aut lomorohani Yesus
pasiding na dui siya labung na. Alay dak songoni sakap manang rencana ni debata di bana. Lausod do jamita do parsiajaran nang dihita di bagasa tikyon. Songon akasi huton Kristus hita pedang lias sisan sitaunon. Marsitaunon do hita ala hala Kriste kita te. Marsitaunon do hita ala tai huto Tuhani. Marsitaunon do hita ala tahati dakon ibana. Marsitaunon do hita ala tatiup silangi, ala taporsan silangi. Di doa kaparjamita, kita dipanggil bukan hanya untuk menjadi pemberita Injil, tetapi juga untuk menjadi penderita Injil. Jadi buido tacaha aka ayaton misalnya di 2 Timotius 1 ayat 11 tu 12, 2 Timotius 2 ayat 7 dohot ayat sia. Molo didok ikom marsitaonon dohita dada ala nalomoro hatta marsitaonon. Kita bukan penikmat penderitaan. Dada asa taju sitaononi manang sengaja hita marsitaonon. Dao. Ayaut sugari dilehor rahita mamilit tu suarong dohita na olo mamilit penderitaan manang asa marsitaonon nate. Tutu hasonangan do pilitota. Dausi anak kahambatan, tantangan dan rintangan. Alai di dia maadong jupa kita ngulu na holan nasonang terus seliling di portibiod do pehita. Tangadongi. Matutu molo naik sonak terus baluasau mati. Mati maibana. Ay hola disido adok kasonangan. Sili berganti do susah senang di mulut tahun. Tangadong nasonak toktong. Tangadong na susah toktong. Suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Ido didok di Kidung Jemaat 400 walui. Molo ala ni hapor siaun tutuhan ido ikom marsitaonon. Dido Apostol Paulus di Roma walu ayat 20. Saluhu na do manu paktu na denggan. Di 2 Korin 4 ayat 10 pitu didok ay hapor suhon nami na martiki jala nanyang porsanon. Ido patupahod dihami hasangapon na sumurung na lumubi hamuliaon na saliling-liling na. Dihamuak kadongan sa hapor siyaon parsiajaran na paduahon ima konsekuensi mangihuton Tuhani. Konsekuensi mengikut Yesus adalah menghadapi kesulitan dan pengorbanan. Itulah harga yang harus dibayar untuk mengikut Yesus. Atik buhadu tutu di rohania kasih ani dohot akan atoropi nasaipai huti hutut Yesus hati hai akan natabu jala hasonangan nama jaloon nasida molonunga sai dipai huti hut Tuhani. Jalara dak sautik sian hita di partikianon na berpikiran si songoni. Ada kemungkinan orang memahami mengikut Tuhan Yesus dengan harapan akan mendapat keuntungan tertentu, apalagi keuntungan duniawi. Misalnya bahwa ia tidak akan sakit lagi, kedudukannya akan menanjak terus, kekayaannya akan bertambah terus, sukses terus, makmur terus. Hamuak kadongan saha porsiaon, Yesus tidak pernah mengumbar janji seperti itu kepada orang yang mau mengikut Dia. Sebaliknya ia malah menunjukkan akibat-akibat yang bisa terjadi jika orang mengikut Dia. Tegas do di Yesus tunasida di bagasa trupukon nasa nagiut mangihuton au ikon disuadaho madirina dituhu masilang natui banai aguan hosa dipermalukan karena dia mengikut Kristus. Molo didok maswadaho diri merlapatad dui mengutamakan manang patujuluhun na di debata dada na di jolma manang nariko di dirina. Idu nak didok Yesus tu si Petrus dang na di debata hape di parrohao ko na di jolma doin. Songon sahalak prajuri rupani dukko didok ibana siap
tu ulau na jinalonay, keluarga ia nakon bahkan sisolho na pe ikut duga be nomor 2. Hamo kadongan tutulah ho mga tusi terlubi mangulahon na nidok ni Jesus taringot tu si taonon dohot na mangihuto ni banai macari kok ma disi parna punahonota 2 hal. Ima haporsiaw dohot bisuk, iman dan hikmat. Marhaporsiaw na tugu asaunak kita talu di bahen si taononi. Marhabisuhon asaunak kita madili manang sumurut molo pe ikon leaan na hita alatay hutto ni bana. Karena itu milikilah iman dan hikmat. Iman ini ada 2 jenis. Yang pertama iman paku. Iman paku ini yang semakin ditekan semakin tidak tercabut. Dus songon paku lam diatuk lam komos lam sotarupat. Dan iman yang satu lagi adalah iman pohon bambu. Iman pohon bambu ini lentur dan tidak pernah patah sekalipun diterpa angin yang kuat. Bere kamu mah bulu manang bambu, jarang dui ponggol. Alai joba dui bana tu habirang, joba tu siamun dibain gugunya lugui. Jadi ikonido hapor siao. Buido joba, buido songonna sesongonna nang rupak. Alai daksa pe ponggolate. Taringot tu habisuhon didok Tuhan Yesus marbisuk mahamu songon uluk lidang songon darapati. Amin martang yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulah hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.